today. Phyna don dey meet with big big people. She meet with Edo State governor and Edo prince. And also, Angel don come out come talk about her ex, and Soma don reply her indirectly. As we all know, since Phyna win the Big Brother Level Up season, the girl, she dey everywhere. She dey work hard, she dey find trouble, she dey do all the bobo tibo wey be say she dey do. So at the end of everything, the thing pave way for her well well, because she don dey sit down with legend, people wey be say when she small, they don dey act film, people wey be say when she small, they don make am for life, and those type of people the girl dey rapport with now. So yesterday, their prince for Benin Kingdom, the guy do him birthday, and the proud daughters and sons of the soil, Edo soil, they come out to come celebrate with am. We talk of the likes of Phyna, Linda Osifo, that one na Nollywood actress, Baba Rex, that one na Nollywood actor, Nini, I no even know say Nini sef na Edo before. I dey think say Nini na Lebanese or something. I know say her roots na actually Benin. Even very black yeye man, he was there. Wetin be him name? Israel DMW. Na just different people na be say dey for there. Till today, because the other time wey I drop video, I talk say I dey very shocked the way Phyna take dey move for Nollywood, and some people dey ask me say, "Gossip in fact, why you dey shock? Why are you surprised? This one, this one." I no be human being, I no suppose surprise? I dey surprised. All of us know as Phyna matter be. All of a sudden, Phyna dey dine with big big people, dey do things with different people. So it's the grace of God. No be by gbabati wey be say she dey do. Na the grace of God na push her go where she dey. So me, I dey happy for her, because right now the girl is dining with big people, people wey matter for the society. Do you know what it means for you to meet the governor of your state? So na big congratulations, big win to her, and happy birthday to the crown prince of Edo. Wishing him more long life and more prosperity. So onto Angel matter. As we all know, Angel and Soma, their relationship, we no know na on and off two of them dey do. So Angel come come out, come tweet something. She come say, "Life too short to be beefing. Go back to your favorite ex today." Come put kiss emoji. And person come reply and come say, "If I go back, make I bend. That boy show me shege." Come put four laughing emoji. Angel come reply and come say, "The shege you know is better than the shege that is yet to come." Maybe she don go out, go see say, ah, e no easy for her side o. Na so she run go back to her precious Soma. So she made that tweet few hours ago. So Soma come tweet something. No be tweet, he actually post the thing for him IG. So Soma come say, "God forgives, I don't. Shike, I do." Come put I. We no know whether he dey forgive, we no know whether he no dey forgive, but na the two he put, make we choose one. People for the comment section come dey run mad, they say, "Ah, forgive Angel, this one, that one." Everything must not be ship. Maybe he just dey talk in life generally. But whichever, I hope say their relationship will eventually work out while it lasts. Una take care, una bye.